ärme tee sellest seda. Nii. Oota, see on see ühe teise keskkonna video, mitte Sky E video. Ei, nagu teise keskkonna, aga praegu oleme ikkagi soliidsed inimesed. Ja, ja me ei tee midagi. Vastame küsimustele, nagu küsitakse. Okei, okay. Aga ma küsin, mis tunne on seista siis aasta podcasteri kõrval? Super hea, kuna ma ise ka podcasti teen ja mul on kolme episoodi peale, ei vabandust, kolme hooaja peale 300 000 vaatamist. Ja samas siin on nagu Queen, ta on parim, see on Tallised auhinde väärt. Koos Kristinaga. Kristinaga koos, aga salajutud on parim podcast. Mina ütlen seda sellepärast, et numbrid ei valeta kunagi. Ja neil on head vaataja numbrid, kuulaja numbrid ja nad olid seda auhinde väärt. Mis sul valesti on läinud seni? Mul on valesti läinud see, et minu saated, ma arvan, ei paku eelkõige meelelahutust, aga on pigem nagu sügavale mõtlejale. Ja tegelikult Spotify topis ma olen kohe, kui mul on episoodid väljas, top 5 olema kindlasti. Ja ma arvan lihtsalt, et mul on natuke sügavam sisu kui see, mis tüdrukud teevad. Oh my god. Issa, sa ütlesid praegu, et su naine on pinna peal. Ei, tegelikult see on fine ja ma mõistan, et meie sisu ongi ju tegelikult selline meelelahutuslik naljakas ajaviite kuulamine. Et need on väga erinevad podcastid, ma nõustan tegelikult sellega. Ja mul on fine olla meelelahutus. Meile meeldib seda teha. Kas sa oleks rohkem tahtnud seksika tiitlit või aasta suunamudija tiitlit, sest tegelikult olge mausad, sa oled üks legendaarsemaid Eesti ikkagi võiks öelda, et suunamudijaid ju. Suunamudija tiitlit ma tahtsin väga saada, aga ma ei saanud. Ma olin väga bitter, aga ma vaikselt hakkan sellest üle saama, sest tund aega on juba möödas. Aga tegelikult see on fine. Tegelikult, kui me nägime, kus me oleme top kolmes, siis me Kristinaga, või noh, me Kristinaga obviously ja mina ka mõtsin, et kui me selle podcasti saame, siis see on nagu väga hästi, sest et me pole seda isegi aastat teinud ja tõesti we love it. Mis on see, mis sulle selle juures meeldib? Sellepärast, et mulle natuke tundub vahel, et need lood hakkavad üksteist kordama nagu ja... Mis sulle meeldib selle juures? Kas sa oled iga episoodi kuulanud? Päris iga ilmselt ei ole. Ei no, selles suhtes on loogiline, et inimestel on sarnaseid lugusid, päris üks ühele lugusid me siiski ette ei loe. Aga kui me tunneme, et meil on mingist teemast kaasa rääkida või näiteks meie elus on vahepeal midagi juhtunud, et näiteks nüüd me saaksime sellest teemast rohkem rääkida, jah, me loeme need kirju. Et mina arvan, et iga episood on naljakas, mõtlema panev ja endiselt ajaviide. Kas sa kahetsed vahel midagi, mis sa oled episoodis emotsioonide käigus ka öelnud, et tagantjärgi mõtleb mingi, oi, tegelikult ei oleks pidanud üldse nagu sellest rääkima avalikult? Ei, sest et esiteks me ei ole live saade, nii et kui ma midagi väga kahetseks, küll ma saaks selle välja võtta, aga tegelikult ei ole. Ma olen kogu aeg olnud suht suke, ütlen, kuidas on ja nii on lihtsalt, mul on suva. No kui Mallu ütleb nii nagu on, siis kuidas sina ütleb Mallu kohta? Mina ütleb Mallu kohta ka nii nagu on, et super naine ja ma ei ole nagu kohanud paremat kaasast, kes mul olla võiks. Et see on, meie kooslus on tegelikult mega. Ausalt. Mis sa siis sulad need kõrred? Vabandust! Need on lihtsalt sõnad, musi. Ei, aga päris... Kumb on tähtsam? Sõnad või teod? Mis teie armastuse keel on? Oi, issand! Malju on selle ära õppinud minu puhul, see aitab, et kiida lolli. Kiida lolli ja siis mina sulan ja teen, mida igalest tahab. See ei ole nii, minu mõelest sa teed väga palju asju, mis väärivadki kiitust ja Märten teeb mõlemat. Sõnu ja tegusid, nii et mul läheb hästi. Kuidas sul, Märten, läheb? Mul läheb ka super hästi, ausalt. Ma kohe alguses peale ütlesin Maljule, et juhul kui üks hetk ma tunnen, et ma ei handli seda suhet ära, ma panen cancelit. Aga ma ei tunne, proovi, et ma paneks... Proovi ainult! Ma ei tunne, et ma paneks cancelit. Ja mul on ausalt hea meelde ma üle täna, et ta võitis vähemalt ühe auhinna. Ja Jüri, tore, et said tossudest siia tulla, kõrredi suuna muidu. Poliitikuna pead kingi kandma, nüüd said tossudest tulla, palju õnne sulle. No. Aga mis sina arvad? Te olete nagu siuga epic suunamudijate kapel mingis mõttes. Kuhu? Ja just kasutame kõiki neid moodsaid sõnu, mida ma isegi pooli ei tea, aga nagu kuhu edasi? Mis teil veel on saavutada või teha Eesti meelelahutuses? Tegelikult on lihtne, sest Maljus tehakse praegu saadet. Mina tiksun seal niisama kaasa. Aga ma ütlen ausalt, et tähtede seis lubab meile head
Ja ma arvan, et see esimene aasta siin, see on praegu alles algus, hästi paljud kindlasti jälgivad meid. Sellepärast, et esiteks mingi endine kriminaal, kes on kelm, võibolla niisama huijab siin mallut, kõik on pinevil, ootavad, mis saama hakkab. Aga ma arvan, et meil on palju tegelikult eestlastele pakkuda ja tõesti, me oleme armastusväärne paar. Nüüd meil on lapsed ka veel jagada, eks ole, meil on 5 tükki nädalas neid siin korraga. Millal sõrmust jagama hakkate? Sõrmus, kuna mind pressitakse nii palju, siis ma ei hakka valetama, mul ei ole seda veel taskus, aga tegelikult ma teadsin kohe algusest peale, et ma abielan temaga. Ma lihtsalt ei taha olla see hull, kes kohe kätt palub, saad aru, ma ei taha olla see vend. Mis see sinu deadline on, et kaua sa ootama pead enne, kui see nagu okei on? Ma jätan selle saladuseks, siis muidu ta teab, millal see juhtub. Aga tegelikult ega üle aasta ei tahaks venitada, sest tegelikult mehed teavad kohe, kas nad tahavad kellega abielluda või mitte. See on fakt, mees teab kohe. Nii et kallis naine, kui sa oled suhtes ja sul on 5 aastat mees olnud ja ta ei ole kätt palunud, jätada maha. Seal ei juhtu midagi. Palju. Väga hardcore. Öeldakse, et sõrmus peab maksma vähemalt 3 mehe kuu palka. On see sinu jaoks oluline? Ei ole. Oh. Mis sinu jaoks on oluline? Ma ei oska. Minu jaoks on oluline, et mulle meeldiks see sõrmus. Mis see on kõik? Sa tead, milline sõrmus talle meeldib? Ma arvan, et 15 tonnine sõrmus oleks päris kallis. Jah. Et teeme kolmesega. 3-kilone sõrmus on okei. On. Aga 15 oleks natuke liik, kui te räägitse, mis 3 kuu palgast. See ei loe mulle midagi. Ausalt, I don't care. Ma tahan, et see meeldiks mulle, et see oleks ilus ja see on fine. Päeva lõpuks tead, mina olen ka selline olnud, kes kunagi arvas, et jube oluline on mingitele asju kinkida, eks ole, või et need peavad palju maksma. Päeva lõpuks see kõik on huinea. Eks ole? Ma võin kinkida asju, aga kui ma käituksin oma naisega sitasti, siis nendel asjadel ei ole mingit väärtust päeva lõpuks. Et ma arvan, et isegi kui ma talle traadi ümber sõrme keeran, okei, okay, kui ma talle traadi ümber sõrme keeran, siis ta küsiks what the fuck is this? On džinni, see rõngas purgi küljest näiteks. Aga ma ei joo džinni. Me ei joo siukest asja, jah. Nii et seda juhtukski. Viimane küsimus. Milline on täiuslik lahkuminek? Ei mõtle üldse teie puhul, vaid milline on lihtsalt nagu täiuslik lahkuminek, kas te olete mõnda näinud? Täiuslik lahkuminek on see, kus on sitaks palju kossi, sitaks palju mustapesu pesemist. Jaa, see on mulle täiuslik. Kui see ei puuduta ega hõlma mind, siis kui kellegil on praegu väga kossirikas lahkuminek käimas, hit me up. I will love it. Jaa, sest tõde on see, et inimesed, kes fantaseerivad ilusatest lahkuminekutest, sellist asja ei ole olemas. Kuidagi on siin ikkagi manipuleeritud, nagu mina arvasin, et mu eks on mu parim sõber. Aga tegelikult ei olnud. Nii on. No. Me räägime liiga palju juba, lõpetame selle linki. Olgu, teeme Kati siin kohal. Tehke üks ilus musi lõpetuseks ja aitäh teile. Ma oleks selle ise välja pakkunud. Paneme tatti või? Teeme seda. Meil on üks väga ilus musi. Lõpeta, ei me ei tee seda teeme, praegu ka. Muidugi. Palun, ärme tee. Teeme ilusid. Jaa, see on nii korra! Ära tee, palun. Musi. Sa teed normaalse. Jätke ära sa siis.